Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Oke, kita terus saja kepada topik yang mau kita perbincangkan, yaitu mengenai perbandingan kawalan atau pemantauan kawasan maritim di antara 4 negara, yaitu negara kita Malaysia, negara jiran kita Singapura, Filipina, dan Indonesia. Tapi sebelumnya, saya jelaskan dahulu bahwa dalam konten kali ini, saya tidak akan menyentuh isu aset dan saya tidak akan menyentuh isu logistik. Jadi, saksikan video ini untuk tahu apa yang bakal saya sentuh nanti. Itu yang pertama. Yang kedua, lokasi-lokasi contoh yang saya berikan dalam video ini adalah lokasi-lokasi yang pernah saya datangi secara pribadi. Ya, saya pernah datang ke lokasi-lokasi berkenaan, nampak dengan mata kepala saya sendiri apa yang ada di lokasi-lokasi yang saya sebutkan. Oke, jadi saudara-saudara sekalian, isu ini adalah rentetan daripada rasa kurang yakin kita. Beberapa minggu yang lepas, ruang udara kita diceroboh. Bukan 1, bukan 2, bukan 6, tapi 16 pesawat tentara Cina masuk ke ruang udara kita yang memaksa kita untuk menggerakkan aset kita lah untuk memantau, tapi kita cuma mampu memberikan diplomatic note. Ya, nota diplomasi kepada negara Republik Cina. Kemudian tidak lama selepas itu, perairan kita pula, tadi ruang udara, sekarang perairan kita diceroboh sehingga ke Beting Patinggi Ali di Sarawak. Kalau menyebut Beting Patinggi Ali, maknanya sudah tidak jauh daripada daratan Sarawak. Kemudian saudara sekalian, laporan daripada nelayan-nelayan kita juga sering melihat betapa kapal-kapal Coast Guard daripada China dan Vietnam sering berlegar-legar di perairan kita. Jadi ini sangatlah membimbangkan. Ini kes-kes yang baru. Kalau kita rujuk kes-kes yang lama, lagilah meremang bulu Roma. Kita tentu masih ingat, segar di ingatan kita, Abu Sayyaf, yang bukan saja melakukan penculikan rentas negara di Semporna, tetapi juga turut melakukan penculikan sehingga ke dalam bandar Sandakan. Jadi ini sesuatu yang pertama, menjejaskan maruah kita. Kedua, ini melunturkan keyakinan kita dengan anggota keselamatan kita sendiri. Jadi saudara-saudara sekalian, untuk menjadikan perbandingan ini lebih jelas, saya akan terus kepada negara-negara yang saya jadikan contoh. Pertama sekali Singapura. Kita ambil Singapura lah, sebab Singapura dia dekat dengan Semenanjung. Singapura, geografinya agak kecil. Ya, tidak banyak pulau-pulau dan agak dekat antara satu sama lain. Sempadan di utaranya adalah Johor, bahagian selatan Semenanjung Malaysia. Dan di bahagian selatan adalah Provinsi Kepulauan Riau di Indonesia. Jadi Singapura hanya melakukan pemantauan berkala, tetapi mereka juga menempatkan aset tentara laut mereka di hampir semua bahagian pulau-pulau yang berpenghuni. Di bahagian utara yang bersempadan dengan Johor pernah terjadi krisis Pulau Batu Putih atau Pedra Branca, dan bagaimana mereka berjaya memenangi kes berkenaan di Mahkamah Pengadilan Antarabangsa apabila logik yang diperkirakan adalah tentang kehadiran aset ketenteraan mereka. Nah, diorang menang sebab itu. Jadi itu Singapura. Kemudian, di bahagian timur laut negara kita, Filipina. Filipina kita ambil satu contoh. Bahagian yang paling dekat dengan Malaysia. Pulau-Pulau Penyu atau Turtle Islands. Turtle Islands ini terbahagi dua, saudara-saudara sekalian ya. Sebahagiannya Malaysia, sebahagian Indonesia. Kalau yang bahagian kita punya, Pulau Selingaan, Pulau Gulisaan, dan Pulau Bakungan kecil. Sedangkan yang Filipina punya, Pulau Bakungan besar, Taganak, dan Panampangan. Jadi oke, kita lihat apa yang ada di bahagian kita. Jawabannya kosong. Mungkin ada pemantauan yang kita tidak tahu, wallahu alam, tapi kita tidak tahu. Masalahnya itu, kita tidak tahu, kita tidak nampak. Jadi dari segi keyakinan kita tidak tahu, adakah petrol atau tidak. Kalau kita nampak, mungkin kita yakin. Dan kalau pihak musuh tidak nampak, mereka lebih yakin pula untuk menceroboh. Jadi di pihak kita, terus terang saya cakap, tidak ada yang pernah saya nampak. Tetapi di bahagian Filipina, di Taganak pulau yang tidak ada berkepentingan ekonomi sama sekali ya, tetapi terletak di bahagian paling barat dengan Malaysia. Kalau ikutkan, kitalah yang rawan untuk diceroboh karena kita ada aset yang lebih baik. Tetapi Taganak, di Pulau Taganak saudara sekalian, mereka menempatkan Coast Guard lengkap dengan 2 buah kapal serta pangkalan. Selain Coast Guard, pasukan PNP, Philippine National Police di sana juga lengkap dengan senjata yang serba canggih. Taganak, sebuah pulau yang jauh yang terletak di bahagian barat, 250 km daripada Sambuanga, 120 km daripada Tawi-Tawi, tapi cuma 20 km atau 1 jam perjalanan daripada Sandakan menggunakan bot. Tetapi mereka tetap memantau.
Belum lagi pulau-pulau lain di Palawan, di Pulau Mapun, di Sitangkai, mereka juga menempatkan aset-aset mereka. Tapi apabila kita berbandingkan dengan aset kita, di Semporna contohnya, kita ada aset, tapi Eskom itu pun lari-lari. Sekejap ada, sekejap tidak ada. Jadi keyakinan orang ramai tidak terlalu kukuh, dan keyakinan bakal penjenayah lebih kukuh. Kemudian kita ambil contoh yang ketiga, Indonesia. Ini contoh yang lebih simpel. Kita ambil Pulau Persempadanan, Pulau Sebatik. Di Pulau Sebatik, kedua-dua angkatan tentera Malaysia atau ATM dan Tentera Nasional Indonesia atau TNI, mereka sering melakukan patroli bersama. Jadi patroli bersama ini, kedua-duanya bergerak memantau wilayah di kedua belah negara. Tetapi, apa yang saya persoalkan di sini adalah patroli tunggal. Pihak Indonesia, walaupun Pulau Ligitan dan Sipadan masih belum menjadi milik mereka, tapi mereka tetap melakukan pemantauan dengan kapal-kapal KRI mereka yang tidak terlalu canggih, tetapi mereka tetap memantau. Sedangkan kita yang mempunyai aset yang jauh lebih canggih, tidak melakukan pemantauan walaupun secara berkala di tempat berkenaan. Jadi saya rasa saudara-saudara sekalian, inilah puncanya mengapa kemungkinan terjadinya kes-kes penculikan dan pencerobohan ruang udara serta ruang laut negara kita berlaku. Kerana kurangnya kehadiran aset ketenteraan kita, personel kita, dan hal ini membawa kepada kekurang yakinan kita. Hal ini juga akan menjejaskan sektor ekonomi, saudara-saudara sekalian, ya, dan isu keselamatan negara. Apabila yang masuk bukan saja tentera, tapi juga boleh jadi orang biasa tetapi mempunyai anasir-anasir jahat. Jadi kita memohon saudara-saudara sekalian kepada pihak yang berkenaan untuk memperhalusi hal ini, mengkaji dan mencontohi 3 negara jiran kita tadi. Paling tidak keyakinan kita akan timbul, akan bertambah, dan unsur jenayah yang bakal mau dilakukan orang akan berfikir 2-3 kali untuk melakukannya. Okeylah, sekian, terima kasih. Mudah-mudahan konten saya bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab.